Сен осылай бақытты, қуанышты өмір сүруге құқың бар. Сенің отбасыңда сенімен бақытты. Есірткі жақсылыққа апармайтынын білсең де, сен арыла алмай келесің. Сен осыны пайдалансам, бақытты, көңілді өмір сүрем деп ойлайсың ба? Еш жерің ауырмай, таңда өз аяғыңмен тұрып, жұмысқа кеткенге не жетсін. Сен отбасыңмен ұзақ өмір сүретін мүмкіндігің болған. Өз өміріңді қолдан жасап қысқарттың.